Bafethu nithi nivile i-suspended provincial commissioner yaseMpumalanga uDaphne Simakaleng xa ebuzwa into yoba akayosabeli yini impilo yakhe njoba sekethethe lamanyundululu akawathethe ngeMpumalanga. Bafethu uphendule wathi nabani onenjongo zokumbulala azameke sure into yoba akamisi. Nabani nje ufuna ukumbulala angayenzi nje mistake nje eyoba makamisi. Otherwise impilo impilo xa kumele uphile uyaphila xa kumele ba ufe uyafa. Ndathi ha ibuthembeni lo sisi. Hayi ke bafethu uthe efika nje wabe sitsho wathi le into azoyithetha apha haku ku-scratcha nje the surface, otherwise incinci into azoyithetha makhulu amanyundululo aseMpumalanga. Ndathi mina kanti thina lento already ndazibuza into yoba ibe ngowuphi omnye kwezi province zishiyekile ozaba nama-balls enough into yoba athi hayi in-next press briefing nje mayize kwiprovince yam. Hayi weza nathi. So i-allegations akazikhiphile izitsholo akazikhiphile yena zinokwenza nokubulawa kwabantu, nama-attempted murders, nama-tender fraud anakwenza neMbombela Stadium, plus ama-illegal mining associate nje amapolisa angathi athe qoqo ewa-associate ne-illegal mining. So ininzi le political interference. So uthi xa kethetha nditshilo phofu even on my previous into post ne just kwenzela into uzo-understand the actual context, because apha sendisikha nje phezulu but ibukela my previous post lapho uza-understanda khona nje ezinye zezinto endingazuziphinda ncam apha. So utshona ke ngoku into yoba uformer minister, police minister uBhekicela bafethu une-interference nje enkulu akayenzile kwinto anokwenza nama-political killings. Ndakhumbula uminister Senzo Mchunu into yoba konje nayo zikhona zitsholo zoba ekubulaweni kwama-councillors nini afuna into yoba bazoripota back kuye, afuna ukwazi nje yonke into eyenzeka nge-cases nokwenza nokubulawa kwama-politicians okanye ama-councillors. Ingathi ke naye uformer police minister uBhekicela nencama tshe xa kesukapho ungena ku-National Commission uFani Masemula unezitsholo ezithi banikezwe about 5 million nomnye ke phofu uza kwabo ne bayishare 2.5 ukuthi abegqibeleni ubuziwe yi-journalist into yoba so uzama ukusixelela ba i-National Commission ngenzeka into yoba i-corrupt na. Wathi yena hayi, but ke ngondazibuza into yoba utsho njani hayi so uthekunala 5 million. In fact akaphinde wayi-clarifya wayi-elaborate more wathi bashare 2.5 kutsho ke phofu lomnye umuntu okuthiwa wayishare no-National Commission uFani Masemula. Bafethu andikho sure, do you think that u-National Commission uFani Masemula is clean? Okay, of course I know ukuthi abekho clean, including our general our law general. Kungenzeka into yoba nje banazo zozinto zabo, but ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi nje siyamxolela nje in advance, niyayazi nani loo nto le nantoni nje ngathi yenziwe nje ngaye nje siza uyikhawuleza nje siqoqoshele nje loo nto le siyithathe siyibeke eceleni. But ke ngoku andikhwapho, but ke ngoku based on lento ethethwa ngo-National Commission, because zikhona ezinye izithole zoba even naye njengoba sisithi ususpended lo Simakaleng uthi ususpendwe because of bezama uku-interfere even sekefuna ukudisciplina laa nto nikhumbula nekhumbula yase-EMPD bungathi indlela bokuzama ukuprotectwa abantu xa nifuna ukudisciplina abanye abantu kubonakala ingathi indlela zabo nje bezingekho right. Hayi bafethu nitheni zamangala njalo ke. So u-National Commission uvela nje ngomuntu ke ungathi bebebalekela either ke ngoku whether bebeyoxoka kuye u-National Fani Masemula okanye bebefika bathethe inyani, but ngendlela kayithetha ngayo u-National Commissioner emsuspenda nje umsuspenda because yena ubhizi ufuna ukuqondisa igwegwe pha eMpumalanga. Bafethu uzongena nakumcimbi onokwenza neMbombela Stadium imali eyadliwa pha and ndiyakhumbula nje case nyana yakhona because ama-arrest enziwa pha nini nabantu bangaphandle. Bafethu nje bethetha ne unayo into ethi xa kethetha abize case number abize nje like ukathethe ngecase uze wathi xa kegqibile i-evidence yonke uba ngabe iyafunwa yonke lento akayithethayo ikhona. Siphume bafowethu utshona nento yoba i-acting ke ngoku acting provincial commissioner seMpumalanga nayo approvelwa into yoba mabahambe bayohlala ehotele for about 19 months. Kwabhubhudla millions ezininzi kakhulu apho behlala kwihotele expensive not kancinci. Hayi bendimane ndisitsho njalo lo ningammangali, bendimane ndimsho xa ndimamele weza ngazo obani ba-associatewa nento zokunokwenza nobu-illegal mining like nje ubu-kingpin nje basemapoliseni bukhona phi khona pha eMpumalanga. Watsho futhi wanawo amagama kawakhiphayo into yoba uyarhalela into yoba njengoba upresident Cyril Ramaphosa sekeye wacreata iMadlanga Commission, hayi bafethu bayarhalela into yoba mayike igqobhoze even khona pha kubo eMpumalanga. Ndaze ndanayo into ethi with the way things are andiyiboni iMadlanga into yoba ingaphela ncam ngo-August.
And again, because sesubonile nje umsebenzi wabo and already I-trust sesinayo kubo, hayi bafethu ayifani nezondo commission. Like hats off to iMadlanga commission bafethu, because after yonke le minyaka izondo commission kwenziwa yonke lonto kwavela yonke i-evidence yasubmithwa yathini, no arrest were made. But kulena siyawubona umnyakazo ukhona. Salute to the Madlanga commission. So nje kungenzeka into baphinde bafumane extension. And uba ngabuzwa nje South Africans in as much as expensive yona, but xa singabuzwa aniboni into iba singayi oppose athi into mama iqhubeke iMadlanga commission, because ininzi into esengaphindi ilunge. Hayi bafe ininzi nje into ethethwe nje phayana. Uyayibona sithetha ngokubulawa, attempted net, ama illegal manje, ama fraud, nje ubhubhudlwa kwemali. Ininzi nje into ekayithethile lo sisi. The question is, by the time sifika okanye sisondele ekugqibeleni kwaye wonke lento esiyibhizi esiyigubhurula yapha, ibe amapolisa sisezabe sinawo na, okanye while bebhizi kuprosecutor aba mababe berecruiter amatsha. Ithini le nto nicinga uba makwenziweni? Abafethu enye sebenawo lo mkhuba obabona nge-Sundays nje kube khona nje ama-breaking news nje serious, because lo muntu udecide ukwenza Sunday i-press briefing yakhe. No General Nhlanhla Mkhwanazi naye wayeyenze Sunday i-press briefing yakhe. And ke phofu kune-second arrest eyenziwe. Like nje sebefuna nje i-Sundays zethu nje. Instead nje basimane sihamba sisiya ezinkonzweni, basifakele inkonzo apha ezifonini zethu, basifakele inkonzo apha ezithivini zethu. Hey bafethu, hey ininzi into enzakala eSouth Africa. I wonder lo sesothembeni. The 5 million bribe, who knows it, Mr. Miele? Can we repeat the 5 million bribe? Oh, I wanted clarity because it looks like there's 2 people who benefited. And as far as that amount is concerned, if you can just clarify as to what happened exactly with the 5 million. Yes. How is the National Commissioner? They did share it 2.5, 2.5. It was divided in half. So it's on record. There's evidence. That's what I'm saying. Maybe lastly, after reviewing this, do you fear for your life? First, and then secondly, yeah, just that. And then how many months are left in your contract? Can you take a second last one? Yes. What, for calling us here and revealing everything, what would you see? What would you want to see happen? Would you want to see the president investigating this matter as thoroughly as he has done with the matter raised by General Mkhwanazi of KZN? Yeah, just to get your sense on it. My presentation was very clear as I was presenting it, to say we appreciate what the president has done can establish the commission and ad hoc committees. And we also appeal to the president to say, as much as the focus then was in KZN and Gauteng provinces, we also appeal to him that the same can also be extended to other parts of the countries, especially Mpumalanga province, because I cannot sit here and speak for another province. So to answer your question is very true, because remember what I said here, if you can listen, is mainly more on administration now, because I was not going to start with other things deep in the illegal mining and all those things before we correct the wrongdoing in the administration part of it. That is why you see the more focus here is more about administration. You must get the administration right before you go outside. So it will be much appreciated if the extension of these commissions or the president can look it in another eye to go deeper into what is going on in the province, because we still have the coal mining, we still have the diesels that are being stolen. There are so many things in the N4 that are taking place, so it will be much appreciated if that can be done. And that is why it made me to say now, this is the time. I mean, it cannot go on like this. And if you were asking to say, I'm fearing for a life. Life is life. You only live and die once. I took an oath.
I had a badge, it's in my blood. I'm 31 years service in the police. So wherever I go with death. So you cannot run away from death, but make sure that if you want to kill me, don't miss me. That is a fact. So, are we done? Can I call it a day? Thank you very much. Yeah.